Moje ime je Vladimir Benzin. Jaz sem hrast, jaz sem kultura, jaz sem oblast. Težak sem in prazen kot nordijski mraz. Ost inteligence mi prebija obraz. Moja umetnost ni za človeka, ker stvar sploh ni art. Če te kdo šteka, kličejo me Vladimir Benzin. Ne preveč razmišljam, sam posluši refren. Šmoren v očeh, ki ga bruha vulkan, plastične rože in divji puran. Retorični imperativ že v izgume, samotni umetnik, ki ga noben ne razume. Hopeless. We're just gonna have to face that the commercialism has been sucked out of Christmas.